дорогие друзья. Вот мы с Ильясом сегодня ночью решили выкопать червей. Я мунангара джайки. Менеджерда катпоп мунангара. Катпоп мунангара. Хурметті достар. Мені Ильяс жиен екеміз. Түндел өтіп, шылаушын қазақты жүрміз. Мәселі стартырды. Бар. Я бар екен, а? Ильяс жиеніміз екеміз. Түндел өтіп, шылаушын қазымыз. Міне. Міне. Дорогие друзья, вот мы с Ильясом вдвоем. Ночью копаем червей. Сегодня 20 декабря. Звахчок, ты здесь? Жермасын шешелі тоқсан. Топырағы әлі қат болған не қар? Арасан таяз болмайды. Жерректір бейтінде жатыр. Мен шылаушын қазып. Түмгісаға 7.5. Енді бір қарай жүр. Азда оқып алып кете берейік десе. Қара топырақта жоқ шығар, бар ма екен? Жоқ, мынада ғана. Жауып сәдің жаңа. Сақ бұрып етіп. Мен жетір аға. Сақ кетті. Өрге қарай қатып көресіңдер. Сияна, топ. Астында емес екен, бетінде екен қой. Ия. Өйді топ, мүмін. Шыретінде бетінде астында. Ия. Жыл қой өткен. Бетте мұнан астын көрдіме, мынандай қатты топырақ, мынан шын шырек тілмейді екен. Саздың ба, несі қой? Балчыға. Жоқ оланы ұрғанды. Мен. Қар ғой. Көрдің бі бір қызығы маң ішінде жоқ. Нәуреді ғана бетінде пошуыда е. Жаңыз жерді көрші оның бірінші көрсеткен жерді ана өрші. Сөзірден әнде ақы өтен сөйлі түсін бір жерінен алдық та кетіп қалып тұрған сөз. Сөз шығы баты қолмыш әрі бұл. Сонда жерден. Насайдыр. Шөп-шөп ақан сонды жерде болады, жынды болады. Құрмын, ағызғанды.
ұсақ-ұсақ жүріп. О, мәне семіздер шықты. Айттым ашаны, су жақты семіздер. Сесем мәне жұмсақ дегенің қазы салты қой жұрды. Не, ашан. Алысқа бармай ғанда жүр су өкенді аяқты, су алмай ақты. Үй, кетті қолдыңын тамырды. Көрдім көрдім. Аудыр, аржан ауды, аржан ауды. Тамырды аудыр. Е, сол қолың осында. Ен-ен. Науға. Мені мен жәсі. Жететтім. Бартығымен жетті. Ияласылық ертеңге. Тағы кеп жүрмейтінде. Көбірек қып па? Ие. Ертеңге бүрін көлі ағымайды ғой. Өлмейді, өлмейді. Анау қанша өлмейді тақпа. Десятое декабря 2019 года. Привет всем. О, с ребятами приехали на ночную рыбалку на горного основана. Армысын, рагайнер. Міне, сәнді тарейтін Ілияс дегенім бар. Оныншы жел тоқсан. Асман балығын аулауға түнделетіп келдік. Палаттың шетіне ыңғайланып алады да. Өй, жазай қап көрме. Бер таман тұр, ана астыңда сен тағды олар, аяғын қастан. Анан бәрі лұм, анан бәрі лұмка. Я что-то жил сия, то палатка сюда вот сейчас. Палатка сюда вообще жил вон он. Вот тез груп, тез блок. Она я каз фарми, мяч не гелет танцев то есть. Эй, а идем стрелю сюда. Мен әлі үйде қармақты алмай. Оған қайта қайтты, неше қармақ алып жүгінші, бір үйді күн ала саласың ғой болды. Жеті әне? Ие. Сен босқа алып келдің бе, деп қоймайсың ба, Ілияс?
Инстаграмда біреу бар ғой. Как кесіп алады, как мен балықтар шығарам. Асыл дебір қарық қой. Мусор тут и нас не дали. Подожди, балк. Ну, первый османчик. Опа. Маған ішіне сала берсек қайтады осын? Е, сөйтесе бір. Еші ит балық қой. Ит балық тұсқып де. Ойлыш, нәрде ит балық жоқ еді ғой? Қайдан ке болып? Ө, бұл неге келеді ғой? Зат ише. Ит балық жоқ болған. Пискарі папалсы. Жарқылдақтарды өшіртсандыр ма? Балыққа влияет етеді оныңдар. Дүй білмейм? Алды ит балықтар. Ылғи пискар. Пискарлар кеу, көп көп маңыз. Ой, орыстар жақсы көріп жейді қосын. Бірақ мұн дәмді ма? Ой, әкісті алды. Бала кезімізде жетіміз е? Құттап, қара. Это не как у тебя жалын бір бәлі еді. Не? Видеосында. Сол, я, заряда тұрыт. Міне. Деги. О, міне. Пісімілі мен бірінші балығым. Золотая рыбка. Золотая рыбка, как всегда. Первый улов, ночной. Открыть, деді. Зимнего сезона, ночной рыбалки. О, красавец. Сустыма? О, асыл, о, поздравляй, о! О, асыл, мені бірінші ол. Бірінші ол, нормально. Маленькая золотая. Үй, түскі деді, бейағай. Артқа қарай бере бір. Түсіндің ба асыл? Кайфын енді түсіндің ғой. Басталды, енді басталды. Ал айт. Комиссия келіп жындықханаға. Содан келіп аралап жүрсе дейді. Үшінде, үш унитазда балық аулап отыр екен дейді. Сонда әлгін біріншісінен келіп сұрап, дәй не қылып отыр? Балық аулап отырмын деп отыр. Кейде машинамен де бас істемейді жынды екен деп. Тартып отыр жанды. Сонда не қылып отыр? Екіншісінен сұрайды. Балық аулап отырмын деп айтады. Е, мынаның да есі дұрыс емес. Үшіншісіне барып айтып, дәй не қылып отырсың? Десе, үшіншісі айтады дейді. Жай отырмын деп айтады. Сын ойлап те комиссия, мынаның есі дұрыс екен, ана екеуіне за компания отырған адам екен деп босатып жіберген ғой. Есі дұрыс адам ретінде. Сөйтсе дейді, әлгі жынды поляға шығып алып айтады дейді. Аналар мені жынды санайды ғой деймін, балықтың қалың жерін айтады ғой дейсің бе оларға деп айтады. Балықтың қалың жерін айтады ғой дейсің бе оларға деп айтады дейді ол сол сияқты. Жай отырым деп айтады. Опа, тағы пискарь бекен, не екен мынау? Бір тартып қойды әйтеуір. Түсіп алды андағы.
Бар ма, жоқ па? Көрші тап. Жылқын секіріп атыр, бар. О, бәсе пая аписка. Екінде тап кет. Сен чирвегін ауысатын. Сегодня день пискаря. Сен чирвегін ауысатын уақыт келді ғой, масыл сен. Бағын кеген. Кегендегі чирвек бұны жаңалап қойсаш сен. Қараса іштеш. Жаңаласаң жақсы түседі. Бүгін айтар ұлға итбақ түседі мүрін ғой деймес. Слопало. Свежая лунка. А, перерывать надо. Проглотил. Жұтып қойған ғой, әрең шығартып қой. Қанды қараса шы? Қанды қараса шы? Қанды қараса шы? Енді мен қолдап мұна отыр қой. Әй, жоқ мұна да шын ке. Балықта қан болам. Экземпляр үшін отыруға болады ғой. Конечно, конечно. Ой. Міне. Ашшы ман. Әне. Әне неше өз жатыр. Дәу, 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 дәу. Уах. Асыл ұстасында тоғасын. Дорогие друзья, сегодняшняя наша рыбалка завершена. До новых встреч на канале. Құрметті достар, бүгінше балық аулағанымыз осымен мәресіне жетті. Келесі кездескен жаман есен болыңыздар. Қой, қармақтарымыз жинап қалған бәрі мынандай стандарт. Остальные вот такие стандартные. Вот золотая рыбка, как всегда, которую поймал.
Балыққа барғанда ұстайтын алтын балығым ғой міне, көрдің ғой. Сапты сары. Дорогие друзья, сегодняшняя рыбалка завершена. До новых встреч на канале.